Mae'r llyn mor bwysig i'r Cymru. Mae'n rhywbeth special yn yna. Mae Sain Ffagan, amgueddfa Werin Cymru yn drysor cenedlaethol. Yn gartref i gasgliad o bron i 100 o adeiladau hanesyddol. Mae hanes yn dod mas o bob twll bach a chornel. A dros 400,000 o eitemau. Mae bob gwrthrych yn adlewyrchu stori'r bobl. Sy'n denu 600,000 ohono ni yno bob blwyddyn. Mae'r plant sydd yn dod, maen nhw'n dwlu am y lle. Amgueddfa y bobl ydy hon. Hanes go iawn, hanes y gweithwyr, y pobl bach. Be ti'n joio gweld? Castell. A castell. Ond tu ôl i'r wyneb cyhoeddus, Yay! mae yna waith caled Very smelly. a llafur cariad You need a lot of patience. sy'n gwarchod pob sgriw a styllen. O, mae hwnna'n pwyso bach. Look, all y menod. Ac mae Sain Ffagan am rannu ei chyfrinachau. Oh, waw. Fi byth i gweld o'r blaen. Y straeon sy'n rhoi cig a gwaed ar ein trysorau traddodiadol a chyfoes. Mae'na bethau sydd yn aros am ei 15 minutes of fame fel ddedodd Andy Warhol. Yr hen sgiliau sy'n dod â bywyd newydd. So we're trying to save as much of this as possible and repair it as best we can. Wneud gwaith sydd eisiau wneud, ddim byd arall. A'r angerdd sy'n diogelu'r gorffennol ar gyfer y dyfodol. They could all pop and crack, but I hope they don't. Mae steady hands dyn ni. Gyda mynediad i bob ran o'r safle, Dwi'n methu aros i pobl cael gweld. dyma gipolwg unigryw tu ôl i ddrysau Sain Ffagan. Mae yna 80 mlynedd wedi mynd, ers pan o'n i'n pasio rhywbeth ma i fynd i'r ysgol. Mae'n chi bod o'n atgofio nôl sŵn y mwrthwl yn hitio'r einion. Oedd o'n hyfryd, oedd o'n bron yn cloc. Bwm, bwm. Oedd o'n sŵn hyfryd. Amser chwarae, de. Os oedd hi'n bwrw, oedden nhw'n mynd fewn, de. Oedd y ten yn mynd o'n anoedd. Oedd hon yn mynd, oedd hi'n fel un. Oedd y plant hynna yn cael wsio'r fegin. Oedd chi ddim i wthio rhy gyflym, neu fysa dau refel yn mynd y flin. Oedd o'n dweud lot, ond oedd o'n dweud rhywbeth i bwrpas. Dim geiriau gweg. Oedd dau yn gallu gwneud unrhyw beth. Oedd y receipt ydy hwn, 1951. Edward Rhys Esgarfaen, dad. Repairio'r chainiau, welding and repairing more. 4 new shoes. Diw, 7 o 6 oedd o'n chargio. Oedd ni'n gweld y pitch marks, pitch o defen. Pitch poeth oedd i amser wneud. Oedd o'n rhoi o fanna i weld os oedd o'n gweithio'n iawn. Dyma'n teulu ni. Edward Rhys, oedd dada, de. Ond yn y diwedd, dim ond oedd yn defnyddio. Wsio llai o bitch. I ddeud y gwirth, chi'n mynd hyfryd o'n yma. Gael y cyfle i weld yn lle mewn 80 mlynedd wedyn, ynddi? I weld ffordd mae o. Ond mae rhai pethau wedi newid, i fe oedd yn o'n llawr y glyn. Ond mae'r atgofion rhy ddeth. Hyfryd. Mae'r ffwrnais yn dal i danio, a'r tincia'n dal i'w glywed yn yr hen efail bob dydd. Mae'r gof Andrew Murphy wedi bod yn gweithio yn yr efail ers dros 15 mlynedd. A heddi, mae'n chwarae rhan yn helpu i drwsio tŵr cloc y castell. Mae pob rhan o'r tŵr angen cael ei hatgyweirio, ar ôl degawdau yn y gwynt ar glaw. Today I'm making scrolls for the weather vane that's on the clock tower. It will be attached onto here. There'll be a collar
which goes around this middle section. The original ones that came off were very badly corroded. It gets a lot of weather up there. Working at the museum, you get a chance to work on things that you wouldn't necessarily work on very often in a commercial blacksmith shop. And of course, we have the public coming in to watch, so it adds an extra layer of interest to their visit to the museum. This kind of work hasn't changed very much for almost 2,000 years, really. You're forever correcting and then uncorrecting the curve. It's moving in the right direction. Mae'r cannoedd o filoedd sy'n ymweld â Sain Ffagan bob blwyddyn yn mwynhau gwledd o wybodaeth a hanes wrth grwydro'r hen adeiladau. Ond mae yna lawer mwy yn llechu yn y prif adeilad. Mae casgliad cyfoethog Sain Ffagan yn drysorfa sy'n helpu adrodd ein hanes ni. A heddi, mae yna eitem yn cael ei pharatoi ar gyfer archif ddigidol yr amgueddfa. Dilledyn sy'n dweud stori am genhedlaeth arloesol o fewnfudwyr i Gymru. Mae hwn yn ges oedd yn berchen i fenyw o'r enw Ivy May Walker. Yn 1961, pan oedd hi'n ferch ifanc, nath hi benderfynu fel miloedd o ferched ifanc y cyfnod yna, mudo o Jamaica i Gymru, mwyn dod o hyd i fywyd gwell. Roedd Ivy yn rhan o genhedlaeth Windrush. 500,000 o bobl o ynysoedd y Caribi benderfynodd dderbyn gwahoddiad gan Lywodraeth San Steffan i symud i Brydain rhwng 1948 a 1971. Roedd y bywyd newydd hwn yn un o galedu ac anfantais i filoedd ohonynt. Ond mi ffeindiodd Ivy hapusrwydd yn ne Cymru. Mi nath hi bacio'r ces yma a hedfan draw i Gymru ar awyren, cyrraedd Port Talbot. Wedyn, ym Port Talbot, ffeindio gŵr, oedd hefyd digwydd bod yn dod o Jamaica, Gerald Walker, a wedyn magu 8 o blant yn y dref. This picture was taken of her in Port Talbot. As you can see, really glamorous and really tall. Mae hwn yn grêt i ni o ran gweld ei ffaldra hi, a sut mae dillad yn disgyn ar ei chorff hi. I think it's obviously been a well-loved dress. Yeah. It needs to be photographed quite soon, so work your magic. I know you always do. So just whatever you think. I would probably start off with doing some humidification with the ultrasonic humidifier, which is just sort of a gentle mist. So it's cold but damp. I fi, mae'r wrthrych sydd yn ddrych o stori miloedd o bobl, sydd efallai ddim wedi cael ei iawn le y narratif hanesyddol yng Nghymru. We are the National Museum, so we do keep things for the nation of Wales. This is our heritage, so it's important to be careful. It's just a waiting game now to see if this works. Mae'r prosiect i achub tŵr cloc y castell yn tynnu sylw sawl adran gadwraeth yn Sain Ffagan. Mae Andrew'r gof wedi cwblhau ei waith adnewyddu ar geiliog o gwynt fydd yn eistedd ar ben y tŵr. Tro'r peintwyr Isaac a Joe yw hi nesa. Hwn yn pwysau Isaac. Ti'n edrych fel un o dros, Mr White. Trwy'r ffrap. A boi. Nes i golchi fe gyd lawr, cael yr gi off, trial cael y rhwd off i gyd, cot o primer. Mae paint melyn fyna, ti'n gweld e? Ie. So os peintwn ni yn melyn. A wedyn ar y gold leaf wedyn? Ie. Ond, wrth i Isaac ddechrau ar y gwaith sandio, mae na broblem. Just be Joe. Mae'n edrych fel led paint oren. Mae'r paint led a fe'n toxic.
So, os mae hwnna'n mynd mewn i'r corff, gall fe ffeithio chi tipyn bach yn fe. So, i bod yn saff, dod mas fe achos di yn y awi iach, popeth yn iawn wedyn. Y gwaith caleta yw ar y gwaith hen fan hyn. Achos mae fe di rhwyd i tano, ti'n mae'n y metal nôl i siap na, really, cyn bod ti'n gallu primo fe. So, mae tipyn bach o gwaith arno ei wneud. Mae'r peint o eitha straightforward fan hyn, yn fe. Os ni'n specialist. Nid yw pob adeilad yn Sain Ffagan wedi cael ei ail-godi yma. Right, come on. Hey, come on, de. Man in. Wel, cofio man achyn. Roedd fferm Llwyn yr Eos yn rhan o ystad Plymouth am dros 200 mlynedd, tan i'r amgueddfa ei phrynu ym 1981. Dechreuais yn yr amgueddfa yn 1985 a des i lawr i'r ffarm yn 2002. Mae lot o bobl yn dangos diddordeb yn beth i ni yn wneud. Ni'n cadw brydiau traddodiadol yma, ni'n cadw gwartheg dion, defed Llanwennog, defed Sir Faisyfed, defed dion Cymreig a mae moch Cymreig gyda ni yma. Mae'n neis oedd ni bobl i weld teipo anifeiliaid sy'n gweddi gyda'r lle. Na beth yw lot o hanes Cymru yn y ffarmio. Fi o'n i'n godro yma llaw. Gredech yn maint o bobl oedd ddim yn gwybod le oedd llath yn dod o plant. O'ch chi'n godro, oh, what are you doing? O milking. Wel, o'n nhw wedi gweld, o'n nhw gyd yn gweud, oh, it comes in plastic containers from Tesco. Dyma gyfnod prysura'r flwyddyn ar y fferm. Mae 230 yn wyna yma. Mae bob shed yn llawn yma o ddefed ar un o bryd. Maybe half hour or so. Ond nid Brian a'i staff yn unig sy'n cadw llygad ar y defaid yma. Camera i sgrin wyna yw hwn. Ni wedi bod yn neud yn awr os, wy'n credu mae hwn yw 7fed blwyddyn, a mae e'n hynod boblogaidd. Hwn di be mae pobl yn gweld ar wefan yr amgueddfa efo lam cam. Dyn ni'n cael rhyw 45,000 dros y 3 wythnos. Ni wedi gweld lenni bobl o Australia, Japan, lot o lefydd. Mae rhywun yn dweud, my 5-year-old is patiently watching. So maen nhw'n dechrau edrych yn really shifty. Stopio bita. Maen nhw'n dechrau mynd fel na. Dwi'n mynd getre, dwi'n watcho fe, a chi gallu mynd yn hooked arno fe. Ond weth mae eitha neis i jyst cadw llygad erbyn nos i weld rhywbeth yn digwydd pan bod ni ddim yma. O, mae yma'n mynd i mewn. Hang on, mae yna rhywbeth yn digwydd. Mae yna ddafad mewn trwbl, ac mae angen help arni ar unwaith. Mae wedi bod yn treol wyno am bach o amser, so mae yma jyst yn edrych i weld a wes problem. Gobeithio nabod e. It's backwards. Yeah. Because he's coming backwards, she's not opened up properly inside. We're going to have to pull him out really quickly because the umbilical cord will snap before his head is out. So if he gets stuck, he'll drown inside. Mae amser yn bryn i geisio achub yr oen bach a'r fam. Ymhlith yr adeiladau gwreiddiol ar safle Sain Ffagan, mae fferm Llwyn yr Eos. Oga. Mae Brian ac Emma yn ymladd i achub dafad ac oen sydd mewn peryg. Hei. Beth benna sy'n digwydd, mae e ar y camera. So mae bobl yn gallu gweld siwt mae bywyd ffarm o ddydd i ddydd. Bod e ddim yn fel i gyd. Oga. Mae'r oen bach mas, ond nid yw'n anadlu. Os na all Emma glirio'r hylif o'i ysgyfaint, bydd yr oen yn boddi. Dyn ni'n safio bob o'n ni'n treol yn gore, ond mae'n beth da i bobl i weld. Come on, lovely girl. O, na ni. Un arall ni di safio. When you get them out and they're all alive and they're all okay, it's just really satisfying. And then Mum can do the rest now. Da iawn.
Oedd e'n bach yn galw am cwpl o eiliadau, ond nawr ni wedi cael o'n byw, so mae'n eitha neis. Mae o'n fenyw weth. Gobeithio mewn 2 flynedd byddwn ni'n wyna honna, gobeithio ni, ynddo fe? Mae'n weithiau chi'n weld e, mae rhywbeth special bob tro. Mae'n just neis i gweld bywyd nowi. Yn y prif adeilad, mae'r diwrnod mawr o flaen y camera wedi cyrraedd i'r ffrog ddaeth draw mewn suitcase i Gymru fach o'r Caribi gyda aelod o'r genhedlaeth Windrush ym 1961. Dyn ni yma yn stiwdio ffotograffydd yr amgueddfa, Rhian, i gymryd llun digidol o ffrog Ivy Walker. Mae Kim wedi bod wrthi yn neud y gwaith cadwraeth, felly mae'r ffrog yn edrych ar ei gorau. Dyn ni wedi bod mewn cysylltiad gyda Jelisa Andrews. Hi ydi wires Ivy Walker, felly gyffroes iawn, mae'n dod fewn, mae'n mynd i weld ffrog i mam gi am y tro cyntaf. Fi'n rili cyffroes i gweld e. Dwi byth i gweld o'r blaen, dwi ddim yn gwybod pa liw ydi o, dwi ddim yn gwybod pa stael ydi o, so bydd e'n rili cool i gweld beth oedd hi'n gwisgo pan ydi wedi dod draw i Cymru. Haia, ti'n iawn, Jelisa? Ydw, diolch. Oh, waw. Be ti'n meddwl? Waw, mae fe di symud fi'n oh, waw. Fi byth i gweld o'r blaen. Sorry. No. O, fi ddim yn meddwl bod fi'n mynd i crio. Waw. Mae hwnna'n amazing. Diolch. Sorry. Mae'n mam gi ti. Bys ni'n teimlo yn hollol ei fath. Mae mor evocative. Ond heb hwnna, byddai ddim ma. Na, yn y dion. Ie. Dyma llun o fi o fy mam gi. Mae di jyst yn character enfawr. Oedd hi'n gwisgo lan i'r neins trwy'r amser. So, dwi'n edrych ar y ffrog ma a dwi'n meddwl nath hi pigo'r material, pigo'r steil, a really meddwl mas beth oedd hi'n mynd i gwisgo pan oedd hi'n dod draw, mwyn creu good impression pan oedd hi wedi cyrraedd ma. Mae wastad yn wefr dod â gwrthrych mewn i stiwdio. Mewn ffordd, mae'r ffrog yn dechrau'r siwrne newydd yn ei bywyd a cael ei rhyddhau i'r byd os licio ti. Ond mae'r lluniau'n ffab. Waw, dechrau'r manylder. Dwi'n cofio dod i Sain Ffagan pan o fi'n rili bach. Oedd yr ysgol yn gwneud tripiau pob blwyddyn. Ac nawr i gweld bod rhan o fi yn rhan o'r hanes. Mae hwnna jyst yn anhygoel. Dwi'n dwlu jyst bod yn ferch sydd â stori sy'n fwy na fi. Mae hwnna mor amazing. Mae yna rhyw deimlad bod rhywun yn cyffwrdd y hanes bron y bod i weld rhywbeth sydd mor hen dal i fod yn gweithio. Pryd chi'n dechrau'r olwyn, mae yna rhyw ddirgrynu mawr yn yr adeilad a chi'n teimlo'r adeilad yn dod yn fyw. Dwi wedi cwrdd â pobl blynydde yn ôl oedd yn cofio Hetty Jones, y gyn Flyndraig. Ar ôl ei falu, wedyn fe fflwrio fe, wedyn lweth i roi trwy'r masin fflwrio. Na fflwr gorau yn dod mas ar y top, a mae'r ail fflwr yn dod nes lawr, a mae trydydd, y blawd coch wedyn yn dod mas yn y gweilod, a wedyn mae'r bran yn mynd ffrw. Mae'n troedi ar un llwybrau a hi o fewn y felyn, ac yn clywed yr un syniad gwrs sa hi wedi wneud. Mae'r afon yn berchen ar ei gwely, maen nhw'n gweud i ni erioed. Ond nhw. Dim ond y dŵr sy'n berchen ar ei gwely. Ond fe. Dwi wedi bod yma ers o'n i'n 45 oed.
37 mlynedd yn ôl. Sim lot o bobl yn gweud bod nhw'n felynydd yng Nghymru bellach. Dwi'n credu falle dim ond rhyw 3 neu 4 sydd ar ôl. Felly dwi'n dim ond falch iawn o fod yma. Wrth y castell, mae'r hen dŵr cloc ar ben y coeddi yn dal i gael tipyn o sylw. Mae'r seiri coed yn gofalu am adfer y strwythur pren, tra bod Joe ac Isaac wedi dod ar ceiliog y gwynt i'r gweithdy am ei got ola a phwysica o baint. Fi wedi sandio'r ceilog nawr. 2 cot o'r Sain Ffagan paint arno fe, a wedyn bydd yn barod i'r gold leaf yn arno wedyn. Mae Isaac yn rhoi yr air arno nawr. Tricky business. Dwi'n rhoi gold leaf ar y llythrennau. Fel hyn. Mae'n very fiddly. Os dwi'n nadlu yn galed, byddi yn gwerthu ffwrdd. Ti'n gallu cael paint air, bydde fe'n lot mwy hawdd, ond ni moyn trial cadw mor reiddiol a posib yna fe. Os ydych chi mwy agos wedyn, mae'n dangos fel cracklin yn yr air. Mae'n 24 karat gold, y gorau ni gallu cael. Ie, mae'n drud iawn. Mae lot o fe gytred o fi yn y tŷ. Na. Na, ond mae'n ffleco a cwmpo i'r llawr lot o fe. Os ti'n trial neud e ti fas, ti'n mynd i colli rhywun mwyaf fe. Pwy cyfeiriad yw hwn, Isaac? West is best. West is best. Go reid. Llanbedr, Pont Steffan. West is best. Unwaith bydd hwnna, lan ar y cloc tower, da'r haul yn sheino ar benne, byddai'n absolutely stunning. Ar fferm Llwyn yr Eos, mae oen bach yn ymddangos ym mhobman, felly mae rhaid creu lle yn y feithrinfa. Dwi'n gwybod bod chi'n dod, byddwn ni golch y tractor. Paratoi lwyth o defed efo mas nawr, defed o wyn sydd wedi 3-4 diwrnod rod os wedi bopeth yn iawn. Hira gyd chi'n cadw nhw mewn, mae mwy o beth bod chi'n mynd i bigo rhywbeth lan. So mae'n well bod nhw mas, mae nhw'n cryf lenni a mae'n neis iddyn nhw i fynd mas. Mae nhw'n defnyddio'r wyn nawr i dynnu'r defed, mae'r defed yn dilyn, a wedyn ni roed yr wyn bach mewn yn ffrant y trailer. Dyna boys, mewn â chi. A wedyn mae'r mamau mewn yn y cefen lle bod nhw'n gwasgu'r wyn a bethau, so mae'n gweithio eitha da. I ni'n lwcus lenni, mae'r towi gyda ni, ni'n gallu troi'r wyn mas yn weddol sydyn ar ôl nhw'n cael ei geni. Mae'r geia'n hir, ond mae'n neis nawr i weld defed yn mynd mas ar wyn a bethau. Wedyn chi'n gweld mae'r flwyddyn yn dechrau to de, ynddo fe.